Nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas nej sawv daws tig los mus mloog kuv dab neeg Hmoob txhua lub sij hawm. Nyob li hnub no los kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los npaj tau zaj dab neeg tuam leej kuab ntu 402 ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb mloog ua ke dua. Tiam sis ua ntej ntawm no kuv dab neeg Hmoob thov zam txim ntau rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws, vim yog kuv tsis ua zoo saib kuv tsis xyuam xim, kuv thiaj li muab zaj dab neeg tuam leej kuab ntu 401 sau tau yuam kev ua 402 lawm. Tiag tiag yeej yog tuam leej kuab ntu 401. Nej ib txhia nej nkag siab lawm tiam sis ib txhia nej tseem tsis tau nkag siab, nej nug tuaj tias ua cas ntu 401 ua twg lawm es ho txawm sis muaj ntu 402 lawm. Qhov no yog kuv dab neeg Hmoob yuam kev xwb, kuv thov zam txim ntau. Yog li ntawd ntu no ces yog tuam leej kuab ntu 402 lawm. Nyob li ntu no kuv dab neeg Hmoob yuav rov qab tham tig mus txog tuam leej kuab lawv tsev neeg lub chiv keeb tsev neeg tuam puag thaum ub tseem nyob rau Suav teb thiab nyob rau Mongolia teb. Mas ntu no yuav yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws nej txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntev los nrog kuv dab neeg Hmoob, peb ua tib zoo mloog soj qab tig rov qab mus taug tuam leej kuab lawv caj lawv ces, thiab tig rov qab mus mloog txog tuam leej kuab lawv keeb kwm tsev neeg tuam puag thaum ub nyob rau Mongolia teb. Yog li ntawd nej sawv daws nrog kuv es peb soj qab mloog ua ke mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Lub sij hawm thaum tuam leej kuab lawv rov qab los txog vaj txog tsev, rov qab los txog rau sab Pham Kheb ntawd, mas nyob rau cov zos ib cheeb tsam ob cag peb txhais ntawd mas sawv daws muaj muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, muaj teeb meem muaj xwm txheej ntau tsav ntau yam tshwm sim. Thaum lub sij hawm tuam leej kuab lawv txog ntua xwb yeej tsis tau so li, tau peb hnub ntawd, ces tuam leej kuab yeej tawm rooj mus tu sawv daws tej lus, mus tu sawv daws tej xaiv tej plaub tej ntug, thiab mus kho sawv daws tej neej lawm xwb, mas yeej khwv kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm tuam leej kuab lawv txog ntua tau peb hnub ntawd kiag xwb, ces tuam leej kuab twb txib kiag Liaj Mas nrog rau Lwm Tooj Xeeb thiab Tub Co lawv peb leeg mus tua thiab mus ntes cov neeg uas so ua pab ua npoj huab noj huab haus lub sij hawm thaum tuam leej kuab tsis nyob ntawd, ua nws du lug tsis tseg ib tug li lawm. We promise to become carbon zero by 2048, because the world Tom qab tau muaj li ntawm yim cuaj hnub ntawd, ces muaj ib hnub tuam leej kuab txawm mus nrog lawv tu ib rooj lus puag tom ib lub zos Hmoob rov qab los tsev. Thaum tuam leej kuab mus tu rooj lus ntawd tag rov qab los txog rau pem tom kev no, ua cas tuam leej kuab txawm pom ploj loog zoo nkaus li muaj ib tug tsiaj dab tsi ua ntej pem hauv ntej pom zis zuag, tiam sis mas kuj pom tsis tseeb, zoo nkaus li ploj pliag ceev nrooj ua ntej lawm xwb. Tuam leej kuab txawm caum ceev ceev saib seb tus tsiaj ntawd yog dab tsi no, ua cas tuam leej kuab txawm pom ploj loog mas zoo nkaus li yog ib tug twm npua loj heev li. Thaum no tuam leej kuab thiaj li raws tsuag tsuag tus twm npua ntawd seb ua cas yuav mus seej ua luaj es los taug kev neeg ntawd no. Txog ntua tom ib lub tiaj uas yuav los tau tom zos Pham Kheb no, ua cas cia li du lug tsis pom tus twm npua ntawd, xyov ncaim rau qab ke los qaum kev li lawm. Thaum ntawd tuam leej kuab thiaj li nqis plhuav nees saib no ua cas du lug xwb ho tsis muaj hneev dab tsi li thiab, tsis pom txog ib tug hneev npua li. Thaum no kuj ua rau tuam leej kuab xav tsis tag ntaus nqi tsis taws hais tias qhov ntawd yog dab tsi tiag, tiam sis mas yeej paub tias txawv heev li ntawd, xyov puas yuav yog neeg, tej zaum ntshe yeej yog dab lawm xwb. Tiam sis thaum no tuam leej kuab kuj tsis xav dab tsi ntau vim hais tias tus tsiaj ntawd los kuj tsis tau ua phem ua li cas rau tuam leej kuab thiab, tsuas yog pom ploj loog li ntawd ces tsuas xav hais tias tej zaum yog luag dua kev thiab xwb. Thaum tuam leej kuab xav li no tag ces tuam leej kuab kuj caij nws tus nees rov qab los mus rau puag tom zos Pham Kheb no lawm. Thaum lub sij hawm tuam leej kuab rov qab los txog rau tom tsev no, thaum ntawd ces tab tom tav caij uas neeg los teb los zom zaws yuav tsaus ntuj ntawd, cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos ces hnov cuab qaib cuab npua zom zaws, zom zeb tuav cos nrov doog diaj. Lub sij hawm ntawd tuam leej kuab mloog zoj ua cas zoo nkaus li muaj ntsis dias nws taub hau, thiab hnov zoo nkaus li ib ce muaj ntsis so. Tuam leej kuab txawm xav tau tias dias dias taub hau li no ces ua tsis tau dab tsi thiab ces kuv mus pw qhau cev so ib pliag tso, ntshe yog ntau hnub heev tsis tau so lawm, es tej zaum ntshe lub cev ua hauj lwm tsis zoo lawm es thiaj li zoo li no xwb. Thaum ntawd tuam leej kuab thiaj li hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, zoo nkaus li kuv muaj ntsis dias taub hau thiab ib ce muaj ntsis kub muaj ntsis so. Yog li no kuv nkees nkees kuv mus pw qhau cev so ib pliag lawm es nej cov niam tub ua hmo siav no, nej mam li los tsa kuv. Thaum ntawd ces tuam leej kuab tus poj niam kuj txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, Yog tias koj diam diam taub hau no ces koj kav tsij mus pw so ib pliag, es peb twb npaj hmo yuav tau lawm thiab, yog npaj hmo tau no peb mam li los tsa koj. Tej zaum koj khwv khwv ntau hnub dhau lawm, es koj tsis tau so, koj lub cev thiaj li ua kub ua no li ko xwb. Koj kav tsij mus pw so, kuv mam li npaj hmo thiab npaj ib qho tshuaj, ib pliag noj hmo tas no ces mam li muab tshuaj rau koj noj. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab thiaj li txawm nkag mus rau hauv lub txaj, thiab thiaj li txawm mus qhau cev pw nyob rau hauv lawm. Ces ua cas thaum Tuam Leej Kuab nyuam qhuav qhau cev pw kiag xwb ces Tuam Leej Kuab tus dab ntub txawm tuaj kiag, cia li ua rau Tuam Leej Kuab looj hlias tsaug zog kiag tam sim ntawd lawm. Thaum lub sij hawm Tuam Leej Kuab qhau cev pw kiag ib nyuag pliag zoj ntawd zoo nkaus li yuav tsaug zog tsis tsaug zog, tab sis mas kuj tseem hnov rau nraum neej no thiab. Ua cas Tuam Leej Kuab txawm hnov ib lub suab laus ntxhawv nkig nkuav ntawm mus kaum tsev sab nraud tuaj hais tias, Me tub. Thaum Tuam Leej Kuab hnov lo lus hu tias me tub no tag nrho xwb, ua rau Tuam Leej Kuab tsim dheev rov qab los. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab yeej xav zoj hais tias leej twg hu kuv ne, los yog tias neeg zej zog hu pem tej tuaj, tiam sis kuv mloog mas zoo nkaus li hu kiag ntawm sab phab ntsa no tuaj ntag. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees tawm kiag mus rau nraum zoov tab tom nyuam qhuav tsaus nyo xwb, tiam sis mas kuj tseem zeem neeg tseeb thiab. Tuam Leej Kuab mus nrhiav ncig lees tsev tag nrho ib puag ncig ntawd tsis muaj leej twg li. Mus xauj nraum tog tsev uas yeej ncaj Tuam Leej Kuab chaw pw lub txaj sab nraud tuaj, los ua cas dub lug pom hneev npua, hneev tsiaj, hneev nyuj, hneev qaib tej xwb ho tsis pom ib tug hneev neeg li. Thaum no Tuam Leej Kuab lub siab txawm xav zoj hais tias leej twg hu kuv ne? Ntawm peb taug tsev no zoo nkaus li twb tsis muaj leej twg nyob ze no, Hmoob cov tsev nyob nrug rau tom tej tag lawm xwb. Lub suab no mas kuv mloog mas zoo nkaus li hu kiag ntawm phab ntsa tuaj xwb, los yog tias kuv ua sab ntsej xwb. Tej zaum ntshe kuv yuav tsaug zog es kuv ua sab ntsej xwb, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Thaum no Tuam Leej Kuab kuj tsis ntaus nqi dab tsi ntau, Tuam Leej Kuab kuj rov qab los rau hauv tsev, ces cov niam tub npaj tau hmo ces txawm los noj hmo lawm xwb. Ces noj hmo tag nyob rau hmo ntawd los kuj pw ntshiab to ib hmo tsis muaj suab sab dab tsi. Ces ua cas twb poob kiag rau hmo thib ob tib yam nkaus tav lub caij qub kiag uas tab tom tsaus nyo ntawd, tiam sis nyob rau nraum zoov mas yeej tseem zeem neeg tseeb. Tuam Leej Kuab zaum ntawm taw rooj tab tom muab nws rab hneev taub coj los mus kho es yuav muab coj los mus cia sim phiaj rau tag kis no. Ua cas Tuam Leej Kuab txawm pom dub muag zoog zoo nkaus li ib tug txiv neej yawg loj loj siab siab dhau plaws ntawm Tuam Leej Kuab lawv qhov rooj ntawd rau pem qaum tsev lawm. Tuam Leej Kuab txawm xav zoj tias yog leej twg ne, zoo nkaus li tus tib neeg ntawd kuv tsis tau pom dua li na. Tuam Leej Kuab thiaj li tso plhuav nws rab hneev cia tawm plaws lawv qab liag mus xauj nrhiav ncig lees lub tsev tag nrho los tsis pom leej twg li thiab. Thaum no kuj ua rau Tuam Leej Kuab xav tsis tag, tiam sis lub siab kuj xav zoj hais tias nyob rau hauv zej hauv zos xwb, nyaj tsuas yog tej nyuag Hmoob tej nyuag kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos no hla dhau xwb, nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntau thiab. Ces lub sij hawm hmo ntawd kiag xwb ua cas Tuam Leej Kuab pw pw txog ib tag hmo los kuj muaj ntau ntau tsav ntau yam xav ces dab ntub kuj tsis tuaj pw tsis tsaug zog li. Thaum ntawd mas Tuam Leej Kuab yeej tsis muaj qhov tias yuav tsaug zog li ntag, qhov muag cu ciav xwb. Ua cas Tuam Leej Kuab txawm hnov rov qab hu kiag ib suab nraum zoov tuaj hais tias, Tub Tuam. Tib lub suab laus ntxhawv hu tib suab xwb ntsiag to lawm. Tuam Leej Kuab tsa loo pob ntseg mloog leej twg hu kuv ne. Ua cas xam ncig lees qhov twg los ntuj dub nciab tsaus nti, hauv txaj ces tsaus nti, hauv tsev tsaus nti xwb tsis muaj dab tsi li. Tuam Leej Kuab xav xav lub suab no mas yog hu nraum zoov tuaj lawm ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees nqa kiag ib tes tsau tawm plaws qhib plho qhov rooj mus rau sab nraud no, xam thiab nrhiav ncig lees thoob plaws Tuam Leej Kuab lub tsev sab pem sab nrad sab tom no sab tod tib si los zoo nkaus li yeej tsis muaj leej twg li, tsis pom dab tsi li ntag. Tuam Leej Kuab txawm xav zoj tias, Yaiv, ua cas tau ob peb hnub no txawv ua luaj li ne? Ntshe yog yuav muaj xwm dab tsi pob? Ua cas zoo nkaus li pheej muaj leej twg hu kuv, thiab ua cas zoo nkaus li yuav mus txawv ua luaj li es yog dab tsi tiag? Thaum Tuam Leej Kuab xav li no tag tab sis kuj nrhiav nrhiav tsis pom muaj dab tsi, Tuam Leej Kuab thiaj li rov qab los rau hauv tsev los muab nws txwv nyuj ciab nyuj ncau, txwv nyuj tooj dub tooj liab ntawd txheev ib zaj khawv koob tag, los cov nyuj ntawd kuj nyob ntsiag to xwb tsis nti li. Tuam Leej Kuab thiaj li xav zoj tias zoo nkaus li twb tsis muaj dab dab tsi tuaj ze, tsis muaj dab tsis muaj tsiaj dab tsi li na, kuv cov khoom no thiaj li nyob ntsiag to li no xwb. Yog tias muaj dab mas kuv cov khoom no yuav tsum nrov ziag lawm xwb ntag. Yog li ntawd qhov xwm txheej no yog dab tsi tiag ua cas yuav mus txawv ua luaj li? Thaum no Tuam Leej Kuab kuj rov qab los pw ib hmo, mus rau yav yuav kaj ntug ntawd los kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm thiab. Ces nyob rau hmo thib peb kiag ntawd, nyob rau hnub ntawd sawv ntxov tsees, Tuam Leej Kuab nkawd niam txiv txawm cab Tuam Leej Kuab tus xob nees, ho Tuam Leej Kuab tus poj niam kuj txawm ev lub kawm. Nkawd niam txiv kuj mus rau puag nram teb yuav mus ev ob peb lub pob kws coj los pub qaib thiab mus ev ob peb lub taub coj los hau pub npua no. Thaum nkawd mus txog rau puag nram teb, Tuam Leej Kuab tus poj niam txawm nce mus ev pob kws thiab mus ntim pob kws rau saum lub txhab lawm. Ho Tuam Leej Kuab txawm nog cov pob kws thiab cov taub hauv no rau nws tus nees thauj no. Ua cas Tuam Leej Kuab txawm hnov npua quaj ib wg puag tom plawv teb. Tuam Leej Kuab tsa muag mus saib no ua cas pom ob tug twm npua mas loj li loj, kaus mas daj rhuv, ho zoo nkaus li tab tom taug kev ceev nrooj puag tom plawv teb los tom no lawm ntag. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab lub ncauj tsis hais lub siab txawm xav zoj tias, zoo nkaus li peb twb tsis muaj cov las npua loj loj uas kaus daj rhuv ntev npaum li no, ua li ntawd leej twg ob tug las npua ho tuaj txog rau ntawd ne? Zoo nkaus li cov Hmoob uas ua xa nas ib cheeb tsam no lawv tsis muaj cov las npua loj loj li no na. Thaum Tuam Leej Kuab xav tau li no ces Tuam Leej Kuab thiaj li txawm tig loo mus hais rau nws tus poj niam hais tias, koj niam, koj sim saib seb leej twg ob tug las npua es loj ua luaj li kaus daj rhuv tuaj txog rau tom plawv teb tod. Zoo nkaus li ib cheeb tsam no twb tsis muaj leej twg tu tau cov las npua loj npaum li no na. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no tag nrho xwb ces Tuam Leej Kuab tus poj niam thiaj li tawm plaws ntawm lub rooj txhab xauj kiag tuaj, ua cas dub lug qhov twg twb tsis muaj dab tsi li. Pom Tuam Leej Kuab nkawd ob niam txiv ob peb tug nyuag npua uas nyob rau nram nkuaj nrad xwb. Tuam Leej Kuab tus poj niam thiaj li txawm teb rau Tuam Leej Kuab tias, koj txiv, koj hais li ko twb tsis muaj dab tsi nyob qhov twg ne? Koj tias muaj ob niag npua loj loj tuaj txog tod no nyob qhov twg twb tsis pom a? Thaum ntawd Tuam Leej Kuab mam li tig rov qab mus ua tib zoo saib no, ua cas dub lug xwb tiag tsis muaj dab tsi li. Thaum no kuj ua rau Tuam Leej Kuab poob siab loj tsawv. Tuam Leej Kuab thiaj li txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, tej zaum nyaj kuv qhov muag txaij xwb tsis muaj dab tsi os koj niam, koj cia li ntim pob kws kuv mam li los tsaws. Thaum ntawd ces Tuam Leej Kuab thiaj li ncaj nraim mus rau puag tom plawv teb qhov uas Tuam Leej Kuab pom ob tug twm npua loj loj ntawd. Tuam Leej Kuab mus txog tod xam ib puag ncig teb mas du do, ho tsis muaj txog ib qho khaub ib qho nroj nyob qhov twg li. Tsuas muaj tej pwb pawg nyuag pob zeb uas muab khaws ua ib pawg ib pawg txij hauv caug txij duav tej ntawd xwb. Xam qhov twg los ua cas du lug xwb tsis muaj txog ib tug npua li. Tuam Leej Kuab thiaj li nrhiav ib cheeb tsam Tuam Leej Kuab pom ntawd no ua cas tsis pom txog hneev npua nyob qhov twg li thiab. Thaum no ces Tuam Leej Kuab txawm xav zoj tias, ab, dab tsi tiag ne? Ua cas tau ntau hnub no yuav mus txawv ua luaj li? Ntau hnub no mas zoo nkaus li kuv pheej pom dab tsi mas ploj loog rau ub rau no xwb, pheej pom ua yus ntej thiab ploj loog ntawm yus tej hauv muag, ploj loog ntawm yus tej hauv ntej lawm. Yog li ntawd qhov no yog dab tsi tiag? Thiab tej thaum tej hmo mas pheej hnov zoo nkaus li hu yus ntag. Ua cas nyob nyob hmo no kuv poj niam wb tuaj ev pob kws no xwb es lam pom tej yam txawv tag npaum li no? Ntshe yuav muaj xwm dab tsi loj xwb xwb li os. Los xyov yog xyoo no yuav muaj vij muaj sw, yuav muaj vij muaj npog dab tsi. Tuam Leej Kuab lub ncauj tsis hais lub siab xav tau li no tag xwb, ces Tuam Leej Kuab txawm ntuas ob peb los rau ntawm qhov chaw uas Tuam Leej Kuab pom ob tug twm npua ntawd hais tias, koj niag tim tswv xeeb teb xeeb chaw thwv luaj thwv si nruab huab nruab cua nruab av nruab ntug os, yog tias peb zos Phav Kheb yuav muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus muaj vij sub vij sw muaj vij sub vij npog loj, es koj los qhia rau kuv Tuam Leej Kuab xwb no ces thov kom tsuas pom txij no xwb kuv paub lawm kuv nkag siab lawm. Ho yog hais tias muaj heev neeg muaj heev sawv, los yog tias muaj leej twg xav ntsib kuv es los ua txuj ua ci rau kuv kom kuv pom xwb no ces, hmo no nej cia li los ntsib kuv hauv dab ntub npau suav na, es muaj dab tsi los peb mam li sib tham, muaj dab tsi los peb mam li sib hais rau hauv xwb. Es nej tsis txhob ua li no tsam peb neeg yaj ceeb pom, ces luag cov tsis paub tab hnov xaiv luag ntsib nej, luag yuav ceeb yuav ntshai os, luag yuav txaj muag rau nej na. Es tej no ces tsis zoo lam tau lam ua, kuv tsuas hais li no tseg rau ntawm no xwb. Yog tias leej twg hnov lawm no ces cia li los muab xov rau kuv hmo no kiag xwb os. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no tag, Tuam Leej Kuab thiaj li rov qab los rau tom tsev xa nas tom no. Tuam Leej Kuab nkawd ob niam txiv nog nra rau nees ris tag ces nkawd thiaj li txawm cab nees thiab muab kev rov qab los mus rau pem zos Phav Kheb lawm. Lub sij hawm nyob rau hmo ntawd Tuam Leej Kuab lawv lub zos ntawd sawv daws nyuam qhuav pw ntsiag zoj, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to, neeg zej zog ntsiag tag txias to ntawd. Tuam Leej Kuab nce loo chaw pw xwb ua cas Tuam Leej Kuab tuav xov xeeb hais tias zoo nkaus li muaj neeg mas yuav tuaj ntsib Tuam Leej Kuab xwb xwb li. Thaum Tuam Leej Kuab tuav xov xeeb tsis tsawv li no, Tuam Leej Kuab thiaj li sawv tsees rov qab los mus hlawv kiag peb tswm xyab, txhos kiag rau ntawm tus ncej tas, thiab Tuam Leej Kuab lub ncauj tsis hais tiam sis lub siab txawm xav zoj thiab hais kiag hais tias, yog tias leej twg muaj xwm muaj xov dab tsi xav qhia rau kuv, ces tuaj ntsib tuaj qhia rau kuv hauv sab npau suav na. Thaum Tuam Leej Kuab lub ncauj tsis hais lub siab xav li no thiab hais li no tag nrho, Tuam Leej Kuab kuj cia li rov qab maub dub nciab los mus pw rau hauv txaj lawm. Tuam Leej Kuab nyuam qhuav nce chaw kiag qhau cev pw, qi muag tib pliag looj hlias xwb, ua cas Tuam Leej Kuab txawm sis pom kiag ob tug txiv neej yawg Hmoob mas loj siab ntshua, zoo nkaus li tseem loj thiab siab zog Tuam Leej Kuab. Muaj ib tug mas caij ib tug xib nywj dub, Ho muaj ib tug mas caij ib tug txiv nees daj. Ob tug txiv neej yawg Hmoob ntawd txawm los txog ntua ntawm Tuam Leej Kuab hauv ntej, hnav ib leeg ib ce khaub ncaws Hmoob zoo zoo tiam sis mas ntuag tag, ntshav mas liab vog. Muaj ib tug mas tseg ib tug moj tuam ntev ntev li ib dag txhais, muab khaub zig rau ntawm lub caj dab. Ho muaj ib tug uas yog tus laus zog mas ntoo ib lub kaus mom khaub tseeb mas ntuag tag, hwj txwv mas ntev dhawv ti nkaus puag nram hauv siab no. Ib leeg nqa ob rab ntaj tuav rawv ntawm tes, ciaj ntsuab xiab xwb. Thaum nkawd tuaj txog ntua ntawd ces muaj ib tug uas yog tus laus zog txawm hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me tub Xeeb Kis, hnub no wb los ntawm no, yog wb xav los thov koj lub dag lub zog mus pab wb ntaus tsov ntaus rog nyob rau puag tom Suav teb thiab Mongolia teb. Yog li ntawd hnub no mas koj yuav tsum nrog wb mus xwb xwb li os. Vim hais tias tam sim no tub rog Suav thiab tub rog Mongolia mas tuaj coob heev li, tuaj tsoo peb lub vaj loog huab tais thiab peb cov ntsa yeej mas tawg yuav tag lawm. Yog li no kuv xam pom tias koj ua tub koj yog ib tug uas muaj txuj nyob rau tiam no. Yog li ntawd kuv thiaj li hla ciam teb hla ciam dej ciam av ciam huab ciam cua rov qab los tos koj mus nrog kuv ua rog nyob rau Mongolia teb. Koj yuav tsum nrog wb mus kom tau xwb li. Thaum Tuam Leej Kuab hnov ob tug txiv neej yawg no hais li ntawd tag nrho, Tuam Leej Kuab ntsia ntsia nkawd tag, Tuam Leej Kuab thiaj li txawm teb hauv tus npau suav rau nkawd hais tias, Ua li neb yog leej twg neb ho muab kuv hu ua Xeeb Kis no, es peb txheeb peb ze li cas thiab? Thiab tsis tas li ntawd yog vim li cas kuv thiaj li yuav nrog neb mus? Kuv twb tsis paub neb yog leej twg. Thaum ntawd tus laus zog thiaj li txawm hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Me tub, koj tsis paub kuv xwb. Wb ces txawm yog ob tug yawg koob yawg keeb puag thaum ub nyob rau Mongolia teb. Koj thiab kuv peb ces yog tsev neeg Tuam ntag. Kuv lub npe thaum hluas nyob rau Mongolia teb mas hu ua Tswb Los Tuam no. Tiam sis thaum kuv sawv ciaj huab tais nyob rau Mongolia teb ces kuv lub npe huab tais hu ua Yawg Tswb Tshoj no. Ho tus nyob rau ntawm kuv ib sab no ces yog koj ib tug yawg keeb thiab yog kuv ib tug tub, lub npe hu ua Yawg Tswb Xyom Tuam no. Mas peb tsev neeg Tuam no yeej yog ib tsev neeg uas ua huab tais los ntev puag thaum nyob rau Mongolia teb lawm. Thiab peb tsev neeg Tuam no yeej yog ib tsev neeg uas txawj txuj thiab txawj ntse los ntev lawm. Yog li ntawd hnub no wb ob txiv tub uas yog kuv Yawg Tswb Tshoj thiab yog kuv tus tub uas Yawg Tswb Xyom Tuam, wb rov qab soj qab taug lw, soj qab taug keeb taug puam taug roj taug ntshav. Hnub no wb thiaj li los nrhiav tau koj, koj yog wb tus tub Xeeb Kis. Mas yog li ntawd hnub no koj yog tus txawj txuj uas yog tus muaj txuj tshaj. Suav txij thaum tag kuv tiam, tag koj Yawg Tswb Xyom Tuam tiam los, ces koj yog tus muaj txuj tshaj nyob rau koj tiam no lawm xwb. Yog li ntawd hnub no wb thiaj li los thov koj ua tub li txuj li ci, thov koj lub dag lub zog, koj cia li mus pab wb ntaus tsov ntaus rog lawm puag tom kuv Yawg Tswb Tshoj teb xwb xwb li. Yog tias koj ua tub tseem tsis mus thiab, mas zaum no peb tag zim txwv. Yog Suav thiab Mongolia tuaj tua tau wb, ces koj ua tub nyob rau tom qab los ntshe koj yuav tsis tau noj tsis tau haus, thiab yuav tag koj tiam, cov tub cov kiv yuav tsis muaj leej twg txawj ntxiv lawm. Yog li no koj ua tub yuav tsum mus pab wb, vim tam sim no tub rog Suav thiab Mongolia mas tuaj txog pua txog txhiab txog vam leej xwb, mas peb thaiv tsis tau li lawm. Yog li Yog li ntawd koj ua tub yuav tsum nrog wb mus xwb mas thiaj li tag. Thaum Tuam Leej Kuab hnov cov lus li no tag, Tuam Leej Kuab thiaj li txawm hais kiag hais tias, Yog li ntawd, koj txawm yog lub hauv paus neej ntawm peb tsev neeg los? Koj yog Yawg Tswb Tshoj puas yog? Ho tus ntawm no ces yog koj tus tub uas yog kuv yawg Keeb, Yawg Tswb Xyom Tuam, puas yog li ntawd? Thaum ntawd yawg huab tais Tswb Tshoj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Yog lawm me tub, wb ces txawm yog lub hauv paus neej ntawm peb ces Hmoob peb tsev neeg Tuam no ntag. Yog li ntawd mas hnub no koj ua tub yuav tsum nrog wb mus ntaus tsov ntaus rog xwb xwb li. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li txawm teb ntua hauv sab npau suav rau Tuam Leej Kuab yawg huab tais Tswb Tshoj hais tias,